Matawafatu Samoa Entertainment TV via pia ile ne foi tulama na tamua. Ai si mai pa konga. Au tapenai Amerika Samoa mola na palo tala titi ya Novema e tele se ayol kovana mlan sui kovana o tula I mai nei. Pe afai ai mafai le la fai nga malo no fa tatia SPM mita tolus fluaso o lo malanga tuetinga ta Samoa sifo e asias yatu I Samoa sai. O le isil namta upun fa tala noele fionga fata Brian Kayo ile feilo inga mata ita il territory. Le fionga fata o le suile o Samoa tutonu le territory. Ile fatal nanga male chopulensian sa no fata. O lana feilo inga mua lava male fionga le kovana o Amerika Samoa le manu peleti maunga. Na ilonga o na lote aile mata upule le vano fayo Samoa lua pe se uso. Mata uai o le vafta usia ia Samoa lua. E se mai lava fatu sa isia tunu o lalangi. Mai o se la sanga. E tele tu e au ia Samoa na lua o na tanga iai. Mai o lona toltonungo sa mea mawhai lava Samoa na lua o na ngānu lua e anga iai. O le wha taatia eselea. O le pemita e mawhai iai e tangata atu I Samoa sifo. O na ulu fale sa o loto e leto e tau wofua. In pepa malanga inga o iai nei. Ai o le sifo itu o tapena iai. O le taimi e tatala aitua o I wha vau malo. O se tasi o anam ta upo wha mua. O le isile awala whai ngofie mwhai e tulisi o no atu le territory o se tasi fo I o ala ngā tupe. O le ese senga o aso, le isi fo I tue tō sina I tangata I whai malo longa I tutuila. E mawhai lava no wha manatu wha lua I se aso wha apitoa I tunu ese lua. E o fofongia wawenga na whai e lea tua o tāpua I Samoa I le tai au. O le solusul whao me lua o lua il malaya o le wha usunga tangi Samoa I tia whao mulinuu. O le lima I le tai au. Na poto ai fai pule o le whaatua I le tua Samoa o tasi po le fas. I lunga o le whaamai sima I lunga o le mautofono o Samoa. Ma amata I loa. O le whaamalu ifo le au liuli tele. Ma fōlinga o le apa ifo I lalo. O le whaapotopotonga I le vaveao I le malama o molinga o esia elvi inga mo le whaaftai I le atoanga. O le tasi le tausanga talu o na taita ia Samoa I le whainga malo fōu o le fas. Na whaatauto I lalo le langi maa o na whaamalu le whale ie. Na tutusi ai a ao le o singa whengai ngā whaipule luas fuluono le nā taimi ma o mai ai nei o tōru sutasi. Ai amata loa le sauninga. E matautia, e ofofongia, e mamana mea na whaia le tua mo tātou. E aso nei, na whaatauto ai le tātou whenga malo le whale ie. Wato a tōpurapa leo se mea whapea. Talo on tuto tasi tātou tino. Aia, tātou whinau, tau Vili, on sai. Patasi ai mo tātou whatu tua, I le tua soifua. O le ale I unga whamsinonga. Maonia, whainga malo, na whatau tō I whare ie. E ui na whai mai nisi, o whainga malo I tutofi e whamsinonga. Mole, o le whamsinonga, o le whamsinonga le ami o tonu o le tua. Sila le tua I o tātou loto ma lalo. O tātou sa ili ma aloa I lava I lona file e mu. E ui na whatau emu ma amusia I tātou naso. Tātou ainga, o lewa fifilia I tātou e le tua, le taitai le tunu. Awane ngaro I a tātou le tua. Ia tātou Tulimau, Taritonu, ma whātua tua I a te ia. Ma oso whaafose I mai ai le lai mai sasae, ma tūlei e se atu lea o tele lea, ai amata lo na malamane I tūlangi sae. Ua ta whea lea o amata le lotu whaafetai, ua malama mōli ngao, ai lua vi inga o lea tua, na amatai, ma whaitau le tuspa ia whaasola le upo le taitai o le sauninga. O le talo whaafetai, pape fo na val awalo ia lo le fionga le palemi o le fionga fia mena o mi mata afa. Ye lava le mona lea na mai fo I le tatou whaila unga ni tae e nganga fo I le whaatau e mua. Ona ua whaise sāwina I se whale I o se mea whaataua. Ai amata lo na maulu mo nai se kone, ma pa ui fono wanga mamafa mo nai minute. Ia o le se whiawa ni tae sa tātou poto I luma whale. Awa sauti o le whiawa
Tôi ôi ra được phải Sa no le fionga te fono la aule mali to le wotea po la te vao o wanga o fa manianga realmente ele viu aí o da fama da lofa da na eu kalan lo tu tamta lo tu amavali sa no ai o mai o menta manai o le fo wa to ti mo mo fa manianga o tali o manui o nei tai o se moli mau pupu o le winga ese o wawenga na whaia le tua le tai au i mulinu i le tafa o ata i le atoanga o le tausanga o le whainga malo fou a le whaatua i le tua Samoa o tasi. Uputa iala me tai o le tua i sui malalanga. O le upu sui malalanga o se upu e whaasino i le tere o taimi i le tupao tinami to mata o se ngai o inga e whaia lato. O le sui e so. O le lalanga e whapena foi le tu fatas. Saunia e le tua me uma. Mai o lona ato toa ma lona mata mohi tatou te moni mawina i yaso uma. O le tatou aina patu e tua i le tua. Whaastai le rofo le tua. Ua tātou to e poto mai whare ai. Tātou te ifo lumo le rii, ma si ile ngana whaakai. Ma tātou manatua, ma tātou mawhau whatasi. I whaamanuiana, ma fuafuama, ua ia whatatia mo tātou. Manuia les whanau mua, o le whenga maloa fast. So I fua me ia. O vi ia il famsino nga mawalunga Samoa Justice Vui Clarence Nelson la sanga o whaia le malo Amerika Samoa fa sanga il whaititia a fianga mai fuala au whaasaina o le mana onga fo i leo wha leo mai le fionga le famsino Justice Nelson mo le malo Samoa e to fia sana task force po sa itu tino nga lue wha fitau leo fuala au whaasa ilo tātua tunu o e peo na whaia le malo sae Samoa Justice Nelson il whatalunanga maletio polinsia ile le lei tele la sanga ua whaia e Amerika Samoa. Ailo na ia fo i tu vai le pito le whaamsinonga, o ro tu mai tu atu whaalawlawe tupu, o le taunu unga le whaatinonga le soli tu la fono, e o ane ile taimeo o tuai sa mata upu le lato i tu vai, e maasani e lava o tuai. O le venston reina tofia i Amerika Samoa lana fono whaatonu e to o lua se fulu to tino, e whaanga o yoi awala, ma se whainga te te e tuai whaala au whaasa, e ala tu ia o onga o tula fono ma awala e tonga fitiai. O le mta upu lea, na tala noa ina e le whainga malo o iei nei e le manu pele ti maunga. Ma ia sao noa o le taua o whaia nei whaasanga i whala au whaasaina e lama ti ai u tātou tangata nu. O le atunu ma whanau. O talsanga inai ia le ngā lulua e le fono o tofia. E whaatino mana o ngatau e puipuia ma iai yola ma whaititia a fianga matu ia. Mai fuala au whaasai to tonu o a inga manuu. O whaitau tausanga o solo wha mai Amerika Samoa le whaonga se seo fuala au whaasaina ai mai se lava i le aisa po le methamphetamine. Ai ola foi ona iai le whaato ai sa lingo tonga fiti i le whaale tonu. Ai o sa noa le fionga le whaamsino Justice Nelson o Samoa o se lia le luas fulu tausanga o ngā lue le mtanga lengo whaamsinonga. O le awala e mawai se fofo e ao lava o na tau la iai silsila mtanga luenga e pe ulfa amsinonga male mtanga luenga leo leo. E tau iali italovo o a fia i whaale tonu o na sa ili nisi awala e mawai tupe na ilo le whaale tonu o moli mawina mai uhe tau i lava o na whaatula i maise whainga whaasanga ile whaafita auli leo fuala au whaasaina i Samoa. Taiminei o le fionga Justice Nelson o le whaamsino mua le Pasifika to fia komiti o malo au fatasi mo le aia tatau ale tamaititi. O ia fo intau la mua, ile una inga o tula fono e lesi talaitanga ta whamaunia soli tula fono tau fiusua inga po Sex Offender Registry Act luafes fulvalu. Mai sa angia la fo ilona te ile sasa whaatono o le tamaititi le umane o nawa ese luafes futolu. O masino februari o tau sangana nei lua o lua e whao so wha inga leo lena mauane ai i tu aingo whala au whaasa e au fia i ma methamphetamine i to tonu o Samoa.
Lau Samoa Entertainment TV mai pia whapupunga o tamua la soataiao i le alofo le tua ai pasoifuania.